Федеральный программа хостерапевтов республика на сикс школа зда спортзал артхтала постанер. Пи аймандага куйбышевтега ортамах школа зарпюдургжилер кергенер оргах аенде. Тохс уга көпулган. Отас шилманын алнан дох темнелген школа спортзалында путус хатиера пірде келкім тықты тоқстар идлбен. Сағымзы үгреді күчежденелері амғы тустағы оңдайларды тоғынырғы керектер. Куйбышевтега спортзалына тықтеріні 2 миллион салковый артинан позылған. Бұнады пөдірігжелер шақығына толдырып сықыныр. Үр сақтан күні школының ұстығы паста өлікіншілі ертіріп зірге күстенген. Пи айманың пазы орындығы үлгі кізілері алжы болғаныр. Қарасқа болғанна, мұнда пастағы білгенді школады, неме, стеклянды кирпеш болған, соның кирпеші бұра сапсықыды, да, соқ болған тұрды. Но есі қастар қадар, конечно, қастықы, да, отопление все равно соқ арық болған, нам это вроде нормально, пока соқ тұрдасы дәсе. Конечно, керек болып, игровые неме виды спорта правил, керек борьба, да, все равно. Ну, физкультура тоже опаша преда, и игровые виды волшебства, правда, к ним. Куйбышевтегі школының олғынары спортқа кішігдің алы тартылшалар. Аның арпілтісті спортзал оларының қынғын орынарының пірсі болша. Мынды қазықтарын пектіп, күз алыншалар олығыз қызы жақтыр. Досқанша шүгіріп, ойнап алтшалар. Пастағы кластың пасте олғынар футбол, стол, теннизі, пасқы да марғыларды арылысшылар. Бұл школыды олыңай көреске грек-рим, самбо көрімлеріне алынжа қайғысы алтшы. Тренерлер арызында спорт устары, олуқ спорт марғыларының чиңізшілері, олғынары үгірішілерінің қалбысқы көстенчелер, олығыстарының қызы жақтар аймақтағы республика сенендігі арға мөрейлерді артықтарының артықтары болыпысшылар. Бұл школыдыңына ненже спорт узы пазы кандидаты сықын. Бұл үлікінді нашал алпырған, пызыңнып жатқан спортзалды кішік спортсменер устарын көзді пустарының тең олғынарына алжыларына да морсандырарға күстенгенер. Бұл спорт көрімінің сілінің шапсатқаныр. Республика без ними своих творно сябас. Редко пасхада сердце пара кирис пасха. Их статан тоже манде, где еще кандидат мастера сканна манде, и манде прохожих с Барашкова Карина тоже кандидат мастера спорта. Тоже скан. Амда харбаса сборная хакаса вся. Мындық шарық күнді Куйбышевтегі школы спортзалында сарын көгілерде шайылған, сайықтырда болған, байрым соның олығынымыз марғылар ерткен.